los espectáculos de fuegos artificiales de Año Nuevo más impresionantes del mundo. Sydney, Australia. Sin duda, una de las imágenes más impresionantes de la última noche del año la protagoniza Sydney, y es que el famoso festival pirotécnico de esta bella ciudad ilumina la Opera House y la bahía. Dubái, Emiratos Árabes Unidos. Lujo extremo con un espectáculo de luz, sonido y agua en la fuente de Dubái, magníficas vistas del Burj Khalifa, actuaciones en vivo en la ópera o una lujosa cena en un crucero. París, Francia. La silueta de la Torre Eiffel iluminada por la luz de los fuegos artificiales es una de las imágenes icónicas de la Nochevieja parisina. Londres, Inglaterra. Tras las 12 campanadas del Big Ben, centenares de miles de personas serán espectadores de los incomparables fuegos artificiales sobre el Támesis y el cielo de la capital británica. Deja en los comentarios cuál otra ciudad debe estar entre las mejores del mundo.